157 fórust þegar Boeing þota Ethiopian Airlines hrapaði í morgun. Ekkert er enn vitað tildrög slyssins, en þrjár vélar sömu gerðar eru í flugflota Icelandair. Afgerandi meirihluti félagsmanna Eflingar sem starfar á hótelum og hjá rútufyrirtækjum samþykkti frekari verkfallsaðgerðir. Næstu aðgerðir hefjast því 18. mars. Þingkosningar voru í Norður-Kóreu, einu einangraðasta landi heims í dag. Íbúar landsins verða að nýta kosningarétt sinn, en á kjörseðlunum er einungis eitt nafn. Kona sem var karlmaður í 38 ár ætlar að verða fyrst kvenna til að róa kajak umhverfis landið. Hún ætlar rangsælis og segir það táknrænt. Ást, hatur og hlýnun jarðar er meðal þess sem sungið verður í lögum frá fulltrúum Norðurlanda í Eurovision í maí. Svíar voru í gær síðastir þjóðanna 5 til að velja sitt framlag. Gott kvöld. Næstu verkfallsaðgerðir hefjast eftir 8 daga. Félagsmenn Eflingar sem starfa á hótelum, hjá rútufyrirtækjum og við akstur strætisvagna samþykktu verkfallsboðun með yfirgnæfandi meirihluta eða 92%. Alls greiddu 35% atkvæði í kosningunni, en lítum nánar á boðaðar aðgerðir. Í fyrsta lagi, hverjir fara í verkfall? Hótelþernur og starfsfólk Eflingar á hótelum fara í verkfall sem og rútubílstjórar, strætóbílstjórar og starfsfólk Vaffer sem vinnur skrifstofustörf á hótelum og hjá rútufyrirtækjum. Alls ætla rúmlega 1100 félagsmenn Eflingar sem starfa á hótelum að leggja niður störf, rúmlega 400 starfsmenn hópbifreiða og 90 strætóbílstjórar. Þá tekur verkfallið til 850 félagsmann í Vaffer sem starfa á hótelum og hjá rútufyrirtækjum. Komið til verkfalls tekur það til starfsfólks rútufyrirtækja, starfsfólks almenningsvagna kynnisferða sem sér hluta af leiðarkerfi strætó og til starfsfólks hótela. Alls eru það 40 hótel á höfuðborgarsvæðinu og suðvesturhorni landsins sem verða fyrir verkfallsaðgerðunum. En hvenær hefjast verkfallsaðgerðirnar náist ekki samningar? Frá og með 18. mars og til apríl loka verður engin vinna hjá Eflingarfélögum umfram það sem stendur í starfslýsingu innt af hendi. Hótelþernur, rútubílstjórar, strætóstjórar og vafferfélagar fari í sólarhingsverkfall 22. mars. Frá og með 23. mars til apríl loka rukka bílstjórar hvorki strætón í að telja farþega og hótelþernur þrýfa hvorki klósetni sameiginlega rými. Þann 28. og 29. mars fara hótelþernur, rútubílstjórar, strætóstjórar og vafferfélagar í 2 sólarhinga verkfall. Frá 30. mars til apríl loka þrýfa hótelþernur ekki herbergi sem gestir eru eftir að tjekka sig úr. Þá verður ekki veitt morgunverða þjónusta. 3. apríl skellur á 3 sólarhinga verkfall allra hópa. Frá og með 6. apríl til loka apríl mæta rútubílstjórar og strætóstjórar ekki í vinnu fyrir hádegi. 9. apríl hefst 3 sólarhinga verkfall allra hópa. 15. apríl hefst 3 sólarhinga verkfall allra hópa. Og 23. apríl hefst 3 sólarhinga verkfall allra hópa. Frá og með 26. apríl til apríl loka sinna hótelþernur ekki þvottaþjónustu. Náist ekki samningar fyrir þann tíma hefst verkfall 1. maí og líkur ekki fyrir en því hefur verið frestað eða aflýst. Já, niðurstaðan í atkvæðagreiðslu Eflingar lá fyrir klukkan 4 í dag og gert er ráð fyrir að niðurstaðan úr atkvæðagreiðslu Vaffer liggi fyrir á 3. dag. Samtök atvinnulífsins hafa lýst efasemdum framkvæmd verkfallsins. Það er að hætta að vinna hluta starfs. Við ræddum við framkvæmdastjóra samtakana nú undir kvöld og hann sagði að ekki hefur ákveðið hvort kært verði til félagsdóms. Viðar, bjuggustu við svona afgerandi niðurstöðu? Ég get ekki sagt að þessi niðurstaða hafi komið mér sérstaklega óvart, bara í ljósi til dæmis bara þess anda sem við skynjum hjá okkar félagsmönnum núna á síðastliðnum föstudegi og eins líka með niðurstöðnar úr þeirri atkvæðagreiðslu og samanskapi bara er þetta svo baráttuvilji sem við skynjum hjá okkar félagsmönnum bara í hvívetna á vinnustöðafundum og í samskiptum við trúnaðamenn og allstaðar. Niðurstaðan átt að liggja fyrir svona einhvern tíman upp á hádeginu en kom ekki fyrir en klukkan 4. Lentuð þið í einhverjum vandræðum? Nei, við vorum bara að vanda okkur við að útbúa fréttatilkynningu. Hvenær er svona næsti samningafundur við sem þetta ykkar hjá samtökum atvinnulífsins?
Ég bara vona að hann verði sem fyrst. Við í Eflingu, ásamt með VR og verkalýðsfélagi Akraness og verkalýðsfélagi Grindavíkur höfum lagt fram kröfugerð sem að hljóðar upp á krónutölu hækkanir til handa öllum sem eru á hinum almenna vinnumarkaði sem að meðaltali myndu fela í sér 5,4% hækkun heildarlauna. Þetta eru sanngjarnar og aðgengilegar kröfur. Við höfum slegið af þeim í gagntilboði sem að við sendum fyrir nokkrum vikum síðan lögðum fram hjá ríkissáttasemjara. Þetta hefur ekki borið árangur því miður en ég bara bind vonir við það að núna muni þessi skilaboð hafa áhrif á okkar viðsemjendur. Kemur til greina að slá frekar á kröfunum? Ég held að það bara eitthvað sem samninganefnd okkar auðvitað þarf að meta og tilbúin að gera, tilbúin að koma saman með stuttum fyrirvara því að það vilja auðvitað allir hér landa samningi en hann þarf að vera boðlegur fyrir fólk og fólkið á lægstu launum hér á Íslandi og okkar félagsvæði verður að geta lifað af launum sínum. Þið hafa verið sökuð að valda hamförum í ferðaþjónustunni, hvernig svarar því? Ég tel að þessi íslenska auðstéttin sem hafi valdið hamförum í íslensku efnahagslífi á síðustu áratugum, ég tel ekki að verkalýðshreyfingin beri ábyrgð á því. Ég held að líf fólks á lægstu launum sem við þurfum að búa við óðaverðbólgu í langstærsta einstaka útgjaldaleið heimilanna sem húsnæðiskostnaður á síðustu árum hafi verið að upplifa hægfara hamfarir í sínu lífi því miður og ég held að áhrifin af þessum verkfallsaðgerðum séu dropi í hafið í samanburði við það. Einmitt að og fyrstu verkfallsaðgerir hefjast eftir 8 daga. Takk fyrir þetta, Kristín Sigurðardóttir. Enginn komst lífs af þegar Boeing þota hrapaði til jarðar skömmu eftir flugtak í Eþíópíu í morgun. Hjá Icelandair er fylgst grannt með rannsókn á tildrögum slyssins en flugfélagið er með 3 vélar sömu gerðar í notkun. Það lítið annað en sviðin jörð þar sem vél Ethiopian Airlines hrapaði til jarðar í morgun. Brakur vélinni og fataleppar liggja á víð og dreif. Vélin hóf sig til flugs í Addis Ababa í Eþíópíu 8:30 í morgun. Áfangastaðurinn var Nairobi í Kenía. Skömmu eftir flugtak óskaði flugstjórinn eftir leyfi til að snúa vélinni við og ætlaði að lenda henni aftur í Addis Ababa. Nokkrum mínútum síðar slitnaði sambandi vélina og hún hrapaði til jarðar. Um borð voru 149 farþegar frá yfir 30 þjóðlöndum auk 8 manna áhafnar. Ekkert þeirra komst lífs af. Ekkert er enn vitað tildrög slyssins. Farþegaþotan sem fórst í morgun var af gerðinni Boeing 737 MAX 8, sömu gerðar og farþegaþota Lion Air sem fórst í september í fyrra. Icelandair er með 3 slíkar vélar í notkun og 6 bætast við flugflotan á vormánuði. Framkvæmdastjóri rekstrarsviðs Icelandair segir að félagi fylgist grannt með gangi rannsóknar málsins. Félagi sé í góðu samstarfi við framleiðendur vélanna sem segja enn ekkert tilefni til aðgerða. Forstjóri Gamma segir nýja skilmála sem skuldabréfa eigendur í Vá þurfi að samþykkja vera vonbrigði. Þó sé niðurstaðan skárri en hann óttaðist. Eins og greint var frá í fréttum í gær þurfa skuldabréfa eigendur sem keyptu bréf í Vá er að samþykkja nýja skilmála sem fela meðal annars í sér að endurheimtur þeirra verði bundnar rekstrarframistöðu fyrirtækisins á næstu árum. Vextir bréfanna fari úr 9% í 7% og bréfin endurgreiðist á 5 árum í stað 3. Þá lækkar höfuðstóll bréfanna helming. 2 sjóðir á vegum Gamma fjárfestu fyrir 2 milljónir evra í skuldabréfum WOW Air. Þetta eru vissulega ákveðin vonbrigði fyrir skuldabréfaeigendur og það er aldrei ánægjulegt að þurfa að taka tap á fjárfestingu. Valdimar bendir þó á að það jákvæði þessu sé að í staðinn fái skuldabréfa eigendur möguleika á að vinna lækkun höfuðstóls til baka í gegnum forgangshlutafé að undangengnum ákveðnum skilyrðum ávöxtun Indigo. Það voru náttúrulega ýmsar sögusagnir um afdrif félagsins og þessara samninga viðræðna í síðustu viku. Allt frá því að Indigo var að ganga frá borðinu og í það að Indigo var að biðja um stórfellda afskrift kröfuhafa til þess að samningurinn hefði fram að ganga. Þannig að í raun og veru má kannski hugsa þessu svo að þetta var skárra en maður óttaðist og var undirbúin fyrir. Valdimar segist ekki geta tala fyrir Skúla Mogensen eða bandaríska eignastýringafyrirtækið Eaton Vance sem á 5. skuldabréfana en segist að búast við því að niðurstaðan sé svekkjandi fyrir þessa aðila. Nú verður beiðinni lögð fyrir skuldabréfaeigendur en til þess að atkvæðagreiðslan sé marktæk þarf helmingur skuldabréfaeigenda að taka þátt í atkvæðagreiðslunni og 2/3 að samþykkja breytingarnar. Það eru alltaf einhverjar líkur á því að þetta gangi ekki í gegn
En miðað við stöðuna og það sem í hendi, þó svo að það sé kannski búið að vera stuttur tími til að meta þetta nákvæmlega, þá sýnist mér svona miðað við uppleggið að það séu góða líkur á því að þetta verði samþykkt. Vísa þurfti fólki frá á þremur heilsugæslustöðum þegar bóluefni gegn mislingum kláraðist í dag. Óskar Reykdalsson, forstjóri heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins, segir að helgin hafi gengið mjög vel og að rúmlega 2000 hafi verið bólusett helgina. Ráðist var í bólusetningar átak í Reykjavík og á Austurlandi eftir að 5. mislingarsmitið var staðfest á föstudag. Í dag tóku heilsugæslustöðvar á móti fólki fæddu 1970 eða síðar sem hafði ekki verið bólusett en 6 til 18 mánaða börn og foreldrar þeirra voru bólusett í gær. Áttaka mjög góð, hún var aðeins betri en í gær. Það voru fleiri sem komu en það voru líka fullorðnir. Við ætluðumst til þess að í gær varum við eingöngu börnin. Þannig að en í dag komu nokkrir fullorðnir sem eru óbólusettir. Það er gengið mjög vel. Kláraðist bóluefni í dag? Já, nokkurn veginn. Við eigum örfáa skammta eftir sem við getum notað í næstu viku fyrir þá sem að þurfa að koma í hefðbundið ungbarna eftirlit. En við erum svona nokkurn veginn búnir að nýta allt það efni sem við fengum. Annar framkvæmdastjóra byggingafyrirtækisins Mannverks hefur verið ákærður af héraðssaksóknara fyrir að láta rífa í heild sinni og til grunna svonefnt Exeterhús sem stóð við Tryggvagötu 12 í Reykjavík. Ákæran verður þingfest í Héraðsdómi Reykjavíkur í vikunni. Í ákærunni kemur fram að húsið hafi notið lögbundinnar friðunar vegna aldurs. Það var rifið án leyfis fyrir 3 árum. Borgin stöðvaði síðan framkvæmdirnar við Tryggvagötu og gaf eigendum frest til að útskýra af hverju búið væri að rífa húsið. Forstöðumaður Minjastofnunar sagðist líta málið alvarlegum augum en byggingafulltrúi borgarinnar kærði niður yfir til lögreglu. Kosið var ríflega 600 þingsæti á norðurkóreska þinginu í dag. Þingmennirnir verða þó næsta valdalausir, en þeirra einu hlutverk að samþykkja ákvarðanir leiðtoga landsins. Því verður seint haldið fram að mikil eftirvænting ríki yfir niðurstöðum kosninganna. Kosið í einmenningskjördæmum og aðeins eitt nafn á kjörseðlinum í hverju kjördæmi. Allir tilheyra frambjóðendurnir sama flokknum. Kjósendum að vísu heimilt að strika yfir nafn frambjóðandans en aðeins í vitna viðurvist. Stjórnmálaskýrendur segja þó að sá möguleiki sé afar sjaldan nýttur, en það geti fólk átt á hættu að stimpla sig þar með út úr samfélaginu. Kosningaþáttaka 17 ára eldri nær 100% en fólk sem erlendis eða á hafi úti á kjördagar það eina sem undan þið kosningaskildunni. En þó íbúar Norður Kóreu gerir sig glaðan dag í tilefni þingkosninganna sem haldnar eru 5. Hvert ár, nær það ekki að skyggja á þá staðreynd að möguleikar íbúa þessa mjög svo einangraða lands eru afar takmarkaðir. Frásögnin þeirra sem flúið af landið ríma við yfirlýsingar Sameinuðu þjóðanna að stjórnvöld í Norður Kóreu stundi grimmileg mannréttindabrot á þegnum sínum. Stóran hluta þjóðarinnar skortir mat og aðrar nauðsynjavörur. Eftirlit með íbúum nær hvergi meira og ritskoðun á fréttum, lesefni og skoðunum fólks algjör. Lof og prís til stjórnvalda og leiðtogans óskeikula það eina sem leift er. Grimmilega refsingar og fangelsisvist getur beðið þeirra sem breyta þvert á boð stjórnvalda og ættingja þeirra jafnvel líka. Þeir 687 þingmenn sem ná kjöri í dag eru einnig næsta valdalausir þó þeir tilheyri hópi þeirra best settu í samfélaginu. Þeirra hlutverk fyrst og fremst að staðfesta allar ákvarðanir leiðtogans Kim Jong-un. Skort þorra þjóðarinnar vilja margir skrifa á afar kostnaðasama hernaðaruppbyggingu stjórnvalda í Norður-Kóreu. Undirbúningu fyrir skot á langdrægum eldflugum virðist vera í fullum gangi miðað við þessar gervihnattamyndir sem tekna voru nokkrum dögum fyrir árangurslausar afvopnunar viðræður leiðtoga Norður-Kóreu og Bandaríkjaforseta í síðasta mánuði. Formaður umhverfis og samgöngunefndar Alþingis segir tímabært að endurnýja björgunarskipaflota landsins. Hann standist ekki nútíma kröfur. Gömlu skipin eru talin verðlaus og þeim verður líklega fargað. Slysavarnafélagið Landsbjörg hyggst ráðast í sitt stærsta fjáröflunarverkefni frá upphafi við endurnýjum björgunarskipaflotans fyrir 2 milljarða. Fyrir liggur þingsályktunartillaga að ríkið styðji verkefnið. Jón Gunnarsson, sem sat lengi í stjórn Landsbjargar, er fyrsti flutningsmaður tillögunnar. Það orðið tímabært og mjög mikilvægt að við hugum að endurnýjun á þessum skipum sem eru komin á 40 ára og jafnvel 40 ára gömul, þau elstu, og standast ekki þær nútíma kröfur sem gerðar eru til svona björgunarskipa. Í tillögunni er gert ráð fyrir alltaf 100 milljónum á ári frá ríkinu í 10 ár.
Það er auðvitað ekki nóg en það er svona kannski raunhæft að við leggjum hérna til líka og fáum auðvitað stuðning fyrirtækja í hagsmunaðali í útgerðinni og við gerum okkar besta til að fjármagna þetta eins og margt annað í björgunarstarfinu á Íslandi. Ríkisstuðningur sé þó algjört lykil atriði. Plan B er þá bara að halda áfram að endurnýja þetta og kaupa aftur gömul skip. Við fengum þessi skip öllum að eitt, fengum við þau notuð frá Bretlandi þar sem að Bretarnir voru búnir að leggja þeim. Ég hef rætt þetta bæði við fjármálaráðherra og forsætisráðherra og þau eru velviljuð þessu máli. Auk þess sem tillaga njóti víðtæks stuðnings þingmanna. Umhverfis og samgöngunefnd vísi málinu líklega til ríkisstjórnar sem vinni það áfram með Landsbjörg. Þegar að við fáum fyrsta nýja skipið, að þá fer það skip væntanlega sem endur nýjast á þann stað það sem að lélegasta skipið er. En síðan held ég að verði nú aðalega bara kostnaður fyrir okkur að farga þessum skipum því að þetta er alveg verðlaust. Landsbjörg er í samstarfi við bátasmiðjuna Rafnar hönnun skipana. Engin ákvörðun hefur verið tekin hver smíðar eða hvort farið verði í formlegt útboð. Það er félagsins sem sjálfu sér að ákveða það. Þeir leita þetta eftir hagstæðust og bestu kjörum í því. Veit að menn hafa verið að skoða skipasmíðastöðar víða Evrópu í því sambandi þó að það sé ekki komið lengra. Hver Íslendingur losar að meðaltalina er tvöfalt meira af gróðurhúsalofttegundum út í andrúmsloftið en íbúi Evrópusambandsríkja á hverju ári. Þetta kemur fram í Hvað höfum við gert? Nýrri íslenskri þáttaröðum loftslagsmál. Ef þið hafið þessar tölur í huga, þá setur það svolítið ábyrðina á okkur. Við Íslendingar, við höfum tekið okkur þann rétt að losa meira af gróðurhúsalofttegundum út í andrúmsloftið en næstum allar aðrar þjóðir heims. Íslendingar losa meðaltali 14 tonn af koldvíóxíði á íbúa út í andrúmsloftið á ári. En hvað skýrir þessa miklu losun hér á landi? Það er að mörgu leiti neyslan okkar en stóriðan náttúrulega losa líka rosa mikið. Allir bílarnir okkar er cirka 1 milljón tonn á ári af gróðurhúsalofttegundum sem er svipað á stóriðan er að losa. Evrópubúar er til dæmis mun duglegri heldur en við að nota almenningssamgöngur, ganga og hjóla. Skiptir það einhverju máli svona í stóra samhenginu hvað við gerum hér á Íslandi? Ef við ætlum að leysa þessi vandamál sem framtíðin fyrst og fremst kemur til með að glíma við jafnvel þó við sem byrjuð að súpa segja það við núna, að þá verða bara allir að taka höndum saman, sama hvort þeir eru á hinu ríka Íslandi fáir þar eða í fjölminnustu ríkjum heims. Tíðindi af loftslagsmálum draga oftast upp mjög dökka mynd. Sævar segir að sér hafi oft liðið bölvanlega við gerð þáttana. Framtíðin lítur ekkit rosalega vel út þannig séð. Nema þegar ég sé börn heimsins rísa upp, skrópa í skólanum til þess að mótmála aðgerðaleysi. Þá fyllist ég mikill í bjartsýni. Það er ekki leitt að segja það en ég hef ekki droslega mikla trú á fullorðna fólkinu sem er núna uppi en ég hef bullandi trú á unga efnilega fólkinu sem er að koma fram, láti í sér heyra og biðja okkur fullorðna fólki að gera framtíðina sína frábæra. Þættirnir verða sýndir hér á RÚV og fyrsti þáttur á dagskrá í kvöld. Kona sem var karlmaður í 38 ár undirbýr nú að sigla kajak umhverfis landið. Hún vonast til að geta sagt að leiðalokum að ferðin hafi verið auðveldari en kynleiðréttingin. Veiga æfir stíft þessa dagana. Ég ætla að róa hringin í kringum Ísland. Ég verða fyrsta íslenska konan til þess að róa hringin í kringum landið og fyrsta manneska til þess að róa rangsælis sem enginn er gerst aður. Öllu tákrænt. Margan hátt hef ég alltaf verið að móti ströma allæfi. Í 38 ár hét Veiga Grétar Veigar, var gift og eignaðist 2 börn. En fyrir rúmum 5 árum hóf hún kynleiðréttingaferli og við tókum miklar breytingar í lífi hennar. Það tók mig tíma að gera allt saman, að læra að elska sjálfa mig. En þegar maður bara getur verið ánægð með það með sér í speglunum og sáttu við það skiptir rosalega miklu máli. Veiga ætlar að taka 2 til 4 mánuði í ferðina og safna fyrir Pieta-samtökin sem sinna forvörnum gegn sjálfsvígum. Ég vil geta sagt eftir ferðina að þetta hafi verið auðveldara heldur en að fara gegnum kynleiðréttingaferli. Þannig að það er svolítið sá markmiði hjá mér. En númer 1, 2 og 3 er það bara upplifa landið, ferðast og láta gaman draum rætast. Nánar verður sagt frá lífi og kajakferð Veigu í landanum í kvöld. Ást, hatur og hlínun jarðar er meðal þess sem fulltrúar Norðurlanda syngja í Eurovision í maí. Svíar völdu framlag sitt til keppninar í gær. John Lundvik sigraði Melodifestivalen söngvakeppni Svíþjóður í gærkvöld með laginu Too Late for Love. Here
Ludvík á reyndar tvöfaldan möguleika á sigri í keppninni, en auk þess að syngja framlag Svía er hann einn höfundar lags Breta í keppninni í ár. Áður hefðu hinar Norðurlandaþjóðirnar valið sín lög til þáttöku. Norðmenn tefla fram tríóinu Kino sem syngja lagið Spirit in the Sky. Bæði voru lögin valin úr hópi annara í símakosningu líkt og hér á landi. Finnar höfðu annan háttin á í ár og báðu tónlistamanninn Darude að semja þrjú lög í samvinnu við Sebastian Reimann sem Finnar fengu svo að greiða atkvæði Í sigurlaginu Look Away spyr Darude undir myndum af bráðnandi jöklum hvernig fólk geti sofið vitandi allt sem sé að gerast í heiminum. Finnar eru í riðli með Íslendingum á fyrra undanúrslitakvöldinu en Svíar, Norðmenn og Danir keppa á því síðara. Og hún heitir Leonóra, tvítug skautadrottning og söngkona sem flytur framlag Danmerkur í ár, Love is Forever. Love is forever. Love is forever. En þó Danir haldi því fram að ástin dugi að eilífu, vonast líklega flestir Íslendingar til þess að hatrið muni sigra. Hatrið mun sigra! Það er læti í veðrinu, Sigurður. Já, það er ansi djúplað sem er svona leiðinu upp á landinu og sjá lægðin, hún kemur nú ekki til með að fara yfir landi heldur svona renni sér austur upp bóginn, til bregla að segja, en hún kemur aftur nú til með að valda því að það verður ansi hvasst hérna á Suðurlandi á morgun og það er búið að gefa út appsýningulega viðvaranir fyrir Suðurlandið og Suðausturlandið sem þýðir að vindur verður stormur eða rok og hugsanlega ofsaveður á svona tíma. En það verður aftur á móti alveg þokkalegasta veður norðanvert landið á morgun en síðan reyndar á þriðjudaginn að þá fennum að snúast í norðanaustanátt og þá verður komin hríð fyrir norðan. Já. En ekkert ferðaveður sérstætt á Suðurlandi? Ekkert ferðaveður á Suðurlandi á morgun. Takk fyrir það. Og þá skulum við sjá næsta helsta úr íþróttafréttum kvöldsins. Það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær. Arsenal og Manchester United áttust við í stórleik helgarinnar í enska fótboltanum í dag. Bikar helgin í handbolta liggur í Laugardalshöll í kvöld en keppt var í úrslitum yngri flokka í dag. Og HM í skíðaskotfimi stendur sem hæst í Svíþjóð. Þetta á fleira í íþróttum hér að loknum fréttum. Og þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. 157 fórust þegar Boeing þota Ethiopian Airlines hrapaði í morgun. Ekkert enn vitað tildrög slyssins en þrjár vélar sömu gerðar eru í flugflota Icelandair. Afgerandi meirihluti félagsmanna Eflingar sem starfar á hótelum og hjá rútufyrirtækjum samþykkti frekari verkfallsaðgerðir. Næstu aðgerðir hefjast því 18. mars. Þingkosningar voru í Norður-Kóreu, einu einangraðasta landi heims í dag. Íbúa landsins verða að nýta kosningarétt sinn, en á kjörseðlunum er einungis eitt nafn. Kona sem var karlmaður í 38 ár ætlar að verða fyrst kvenna til að róa kajak umhverfis landið. Hún ætlar rangsælis og segir það tákrænt. Ást, hatur og hlínun jarðar er meðal þess sem sungið verður í lögum frá fulltrúum Norðurlanda í Eurovision í maí. Svíar voru í gær síðastir þjóðana 5 til að velja sitt framlag. Þessu fréttatíma er lokið og komið að íþróttum að veðri. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. Segjum þetta gott að sinni, þökkum samfylgdina helgina. Verið sæl. Á rúv.